Oi, me a ungil osong el mei er a rokui el chad er a Oreor. Kuk mo sebechir el tune in el me tia el sils e ng medechel euid el klebesei el mo er ngii a sengkio er Oreor. Me a ungil a rengmam er a governor er Oreor. Ng mla mo eru el taem el mei er tiang me ng eru el taem. Ng edei el taem. Edei. Losaod er a lekildmokl me a osengel me a urungulel el kirel a government er Oreor, kid el rokui a di medengei el uasei a Oreor a klou el beluu el diak el sebeched el di diak a chedecheduch. Di chedecheduch. Me ak mereng a sulir er a klaumerang er ngii er a transparency me a openness er a society el sebeched el dengar er ngii, kede mo decheduch el mo er mei. Me ng mei, ungil tutau e Governor. Tutau. Kureng a sulem el kuk ousbech er kemam, me a ungil a renguk er aika el eru el taem el bedek chabangel. Me ak mereng a sulem e bai soak el kora uchei er a bo kuker a ker me a lechub ak kora mekerang. E me klou el di odersii a olkiong el mer kau. Ng ngar er ngii a kora statement er kau el mo er a chelecha el kumerang el uase tia el mo me ng ulebongel el toksio er kau me a lechub e dirk soam el mei, ng di a taem a kumes er ngii me a medechel euid el klebesei. I see. Preparation a dirrek el klou, tia klou el beluu me ng. A lengar er ngii a kora tekingem el mo er a rechad er Oreor. E bai de meskau a olkiong, me ng dulii ngak a bo lsoak ak di interrupt, ask a question er ngak el kirel a subject el ke mesaod er ngii me ng. I see. Ungil tutau el eko er kau, e kmal mesulang e di eko er kau. I see. Saul e bo er a idung. Me a ungil tutau el mo er a rokui el audience er a TMC. Me a mereng a suliu el rokui el chad el sengkio er Oreor el kuk meskid a techall me a de mo rurt er a orretel a ureor er a kabelment er kid, er aika el mla mo merek el eua el rak. A de mla mo muchel er a program me a de mo me di kudos a sus er kid el mo er a Ibedul me a rubekul Kldeu me a Rengameketii me a Bilung, a Gloria Salii, me a Sil Oreor el rokui. Me a remekekerei el chad er a resechal me a redil er a chelsel a beluu er Oreor. Kmal di lmuut el mer tia el TMC, reach out el mo er a TMC audience. E kmal olengit a klengeltengat me a budech el kirel tia el mera el mei el sengkio er a mera el mei el ongeru el ureor er a November 11. Ng medechel a 7 days, 7 more days. E a kumerang el mla se ng dirk betok a ureral er a bo er a idung el kulengit el mla se me dolemolem el mo rokui, e mes el mla se me dekedmokl el mo er sel mo ungil a rebetok. A de mengedecheduch el uaisei kid e mereng a sulir a rechad el mo take er sel initiative el mo sengkio, aika el sengkio el omeltiu, me ak kmal mer tiang e mengelechel er kemiu me se me bom sengkio, bom tobed el mo exercise er sel omeltiu el sengkio, e olengit er kemiu me se bom sengkio er ngike el number 1, number 1 er a ballot, el Eyos Rudimch. Tia el ngerang a uchul me ak mer tia olengit el uaisei e ng ngar er ngii a ureled el kora, tia el kora ng dirk ultab, soad el omes a otutel me a redechel sel bo lemerek e dirk ultab a cheldechedechal, tia el blai er a klobak, bai er a klobak er a Oreor, bai er a Ngeramaketii, el dul tobed a udoud el mo er ngii, di kirel di mite, di bereched el taem, ng locha mo muchel a urelel me ng kora soad el mesang, soad el rokir se kid el ureor, e dirrek el cheldecheduch el kirel a port. Soad el mesa e el ureor el kora ultab er a ureled er a kabelment. Dirrek el tia el digital platform er a state el kmal ngar er a melengel e kmal dikea taem. A dang mo me a dang er a ongeua er a rak el ngar er a ulebongel e ngii a chederodel el mo kaiuked. Ng di ngar er ngii a kid el bebil er a telengtengil el kired el mo kudmokl. Sel digital platform e er a bo er a idung a sel kot el kumerang el mla se ng mo klisichel e mechelin sel teletelel a orretel a kabelment. Le ng mo kired el dmak el oureor el obengterir a rechad er a olbiil me a rechad er a beluu sel when it comes el mo er a ikel revenue generating el teletelel a kabelment. Digital platform a beluulechad el rokir a meliuekl el bedul a digital platform, me ng sebechem el mo mimokl e convenient er kau a oureor el obengkel a kabelment er kau, me dengelii a mechelin sel kabelment. Soad el dirrek el olengit me se me de rokui aika el audit el blo de sebeched el catch up er ngii. A de mle muchel el ngar 17, 18, 19, 20, se kulekoi 17, 2017, 2018, 2019. Le de wrap up er a 2020. E di ua el kombalii el Ernst and Young a dousbech er ngii el mengetmokl aikang le ng di sei kid a ngar er a regional area er kid el sebeched el contract e meruul er a audit. Me a de ngar er a merekui er a 2020, e olengit el se me de rekil a 21 me a 22, 2022, 2023 me a 2024. A de ngar er a 2025, me sel bo lemerek a 2026, e soad el update aika el ng dirk mlo sebeched el contract er a EY me mesa er a omesengelel a kabelment, el sel dirrek el omengitel a udoud el buai. Ng soak el kora dolengit er sel techall me se me de rokui aika kid, e me bo lsebeched el mera el mesang a kemiu el chad er a beluu. Mesang a kabelment er ngii, me se ng mla mo ua ngerang a orretel er aika kid el mla mo merek el eua el rak. Sel last el show er kid a Becheradidung a mlo sebeched el ochotii sel digital graph er a tela over the years er a. Ulekum ng sebeched el mo ochotii er uriul, ng di sei kid el graph a ochotii el me se a debed a nguu a kabelment e ng dimlak lebeot. Ng di de kora mla kora odorderii el kora telkib el mo kmeed e olengit el uase soad el ouchais er a chad el me se ng diak el sebechek a rengmiu, e kirel mo meklou a rengmiu. Me se tiang a de bla domechakl er ngii, ng kired el dmak el rokui el oureor. E a dedak el rokui el oureor, ng kired el mo meklou a rengud e mo ungil orrenges. E melasem el mo er a ikel rokui el se, le ng mo ungil a rokui el tekoi. Me a de milengedmokl er a beluu er a Ngermid el mo lmuut er a Ngerkebesang, e mo mengedmokl er a chelebacheb. Me ng diak el ikel ureor el doumera el me se ng meklou el ureor, ng di ngar er ngii a kat me a mo omes el tekildmokl. Especially ngikel ongtir a relators me a remlet er a ikal bek el hang. Dirrek el mlo sebeched el kudmeklii sel klou el skatang er a ralm. De oureor e medengei el me se ng chetituok er a tekoi er a keizai, ng di de mlo kudmokl. E soad el oumera el me se tiang a dekudmeklii CCE sel sisebellel a udoud e ng lmuut el betok el services me a lechub e ng kudmeklel a ikal hamlet a sebeched el kudmokl. A ulemadul muchel el di mesaod a tekoi er a keizai me a smisichii sel omesengelel a kabelment, mo sebeched el remuul a betok. Ak medengei el uase a rechad a mo kora melekoi el uase ngera me ke mo melai er a loan, ngera me ke mo melisiich a sisebellel a udoud. Oi, le ng kired el smisichii sei kid e ngii a mo sebeched el remuul a betok. E a mle one er a ngar er a platform er kid er a bo detuu a Diversify sel financial platform er a state. Soak el ngar tiang e uaisei me se tia el aikid a sel lak dekudmeklii, bo dodengelii a chibanged, mo meringel er kid a kudmokl a betok. Soak el uase ng diak el di el kid a kidmeklii, me de mera el mereng a sulir a rechad er a Olbiil el mo sebeched el dmak, e mo medengei el me se tiang a klou a belkul sel fiscal management, financial plan er a state. Me a uchul me ak di mo mesaod er sei kid, betok a ongit er a hamlet el kid el mengedmokl e a lak a ududed e ng diak el sebeched el kudmokl. De mla tobed a environmental assessment e kid el mengiis, diak a donguu. Ng kired el olengit er a ngeseu er a national government, e dirrek el mengedecheduch er a sisebellel a udoud me sebeched el kuk lemeng a torak, me a lechub a de mo sikii a kombalii el mei me te remuul aika kid el ongtid el kirel a ikel ureral er a beluu. Di soak el dmu aika kid e Becheradidung e mo ouchais el me se ikel programs el diruul er a state el ikel domdasu e ng kora di smisichii a rengrir a rechad er a ureor, aika, including aika el wages er tir a 401 plan a mlo kdubech el dirrek el oumera el uase tiang a voluntary basis. Diak a dorim er a chad el mo er ngii, ng di soak el ouchais el uase tiang a program el practice er ngii a bebil er a kombalii, bebil er a beluu el di rullterir a rechad er a ureor el mo ungil a rengrir er a job security. Me de kora omes aika kid el benefit er ngii, me se tia ungil de apply er ngii el mo er a Koror State, me bo lemeklou a rengrir a rechad, me se kid a avail er tia el program el dirrek me bo er ngii a lseuam, di ng kmal diak dorim er kemiu el mo er ngii, le ng tiang a investment er a klukuk er kau el soam, el ngar er ngii sel kora extra el mo eueklii el kirel a uriul el taem sel soam el retire, me a lechub e ng ngar er ngii a kora kerior el dubech. Ng di ka sel bo er ngii el program e ng ngar er ngii a kora, diak el kora, ng telengtengil a kirem el mo qualify. Ak bo mera el uasei ng kmal ungil el mo er a state, a bai employees, e service el mo er a human resource er kid. Di kid meklii sei kid, e dirrek el oumera el kirel a maternity, paternity leave, ak oumera el uasei ng dirrek el emphasize er ngii el uasei family first. Kid el mengeluolu er sel kot el first el temel a rengeleked sel mechell me a delal a obang, e edei el buil e le udoud, e a demal me ng dirrek el mo obang, e ta el buil e le udoud, e after sei ng kirel lmuut el mo oureor. Le kid a bebil er a program el kumerang el uasei a de mlo kudmokl el smisichii a human resource er kid me a rechad er a ureor, especially tia kid el kora betok a tekoi el kirel a tekoi er a siungel a delengchokl el kired el omes. Ak mlo mo er a last el show er kid e di a rechad a locha mlo diak el, tirke el mlo diak el sebechir el tune in er sel taem a ak mlo se dolengit er sei kid el techall me se me mo oumerang. A dedak e de kudmokl a betok el ungil el kirir a rechad er a Oreor me a rebek el chad. Especially a Oreor el oltekar a klou el delengchokl a kired el mei ikel service el mo er a next level el mei er a chad e te medengei el uasei Oreor a mera el ourois er a rechad e ng ngar er ngii a available el service el ngar er ngii te provide e mo ungil a rengum a ober er a Oreor. E ak soak el ouchais el uasei a rechad el ulemes a ikel facilities el ngar er a chelebacheb. A doureor el kirel a ikel facilities e oumera el uasei aikang a sel bo momes el mla mo beches e kom medengei el uasei a ureled a ngar er ngii. Oreor a ultuil er a tekoi er a klekangkodang me ng kired el rechad a me feel me se ng ngar er ngii a improvement. So ng sebechir el invest a more time, ng temir el me omes a betok el tekoi er a chelsel a Oreor. Kid a oumera el uasei a okiak el mei er a Belau a betok er tir a mei er a Oreor. Ng kired el kudmeklii a mo er kid, e a dongedmokl a mo er ngii a ousbech a capital investment. E a mo er ngii el kulekoi er ngii a Rock Island Southern Lagoon me a chelsel a beluu er a Oreor. A de mengedmokl a ikal melai a komi er a bek el hang, le doumera el mo komi, a komi a everyone's problem. Everyone's problem a kmal di mereng a sulir a rechad el mengedmokl er sel ureor el obengked. E tirke el chad er a solid waste management, me a rechad er a public work. Ringel el urerir a uchul me ng sebeched el ngar tiang e ouchais el mo er a rechad el uasei aki mera el mengedmokl er a beluu el kirir a rechad er a beluu me ng di kired el lmuut el smisichii sei. Me de mo mengedmokl el melemolem el mengedmokl, e melemolem el oumerang el uasei kired el mesa ikakid el ultab el ureor, olengit er a klengeltengat er kemiu e de lmuut el mo melemolem er tia el mera el mei el government. So, with that, Rebechor Aidung, ak kmal open el mo er a ngii di el kora discussion, ngerang tia el soam el kora oker. Ng diak, kmal mesaul e Governor, a ka me de bo er a lifestyle er kid a chad er a Oreor. Le kumdasu e ng ta er a tekoi el kmal mla mo congested a beluad er a rebek el bedengir a rechad, le kid a welcome er a everybody el me kiei er a Oreor. Oh, I see. Me ng a kot a kuk uasei ng last el administration er kau e ng Long Island a, with all the effort me a rokui el tekoi el bla mrellii, ng mla change el mo Ngermalk. Se effort er a tia mera er ngii ng di mla Ngermalk, e kede nguu el mo Long Island, e chelecha kede try el uasei kede aika el teblong, e. Ngera kora plans er kau el rullii me ng it is developed already, ng di ngera sebechem el rullii me kid me a rengeleked me a ngerang a debo er ngii kede safe, e sebeched el milil e mengedub. I see. Er a ngera dirk kudmeklii, that's all. Se a du sel mo mesa sel ureled e a de mo kid e mla mechir. Mla mechir el mo er a onglungel. E chelecha dosiik a chelechol e omeklechol a do ngerang. Oh. Ng diak dochutem el tia mla mo chelechol, me chelecha domriid a chelechol. Mo er a beach el mo. Yes. Soad el oumera el uasei tia kirel mo kot el ungil park. Mo er tirke el family, me a rechad er a beluu el sorir el uktitei a break e mei er a park. E soad el mesang el sel weekend e kom mera el omes er a family el lousbech er ngii. Ungil community el smai, ungil community el enjoy er a environment er ngii, a kumdasu e ng kmal healthy el environment, e Rebechor Aidung. Sei a kora siasing el soad el omes er ngii e mera el melemolem, sei. Ng kired el kudmokl me a rechad el mong el lousbech aika el park er kid a really enjoy er a mrit me aika kid el klebekelel. Aika kid el park. Ng dirk klou el ureor, ng di ng soad el mengetmokl aike el bebil, me a uchul me a di mo rullii a telkib er a Long Island, meruul er a telkib. O, e le kumes er a Ngetmeduch, ke dirrek el mla start el open up er ngii, me ng kuk mla mo er ngii a rechad el mo celebrate a birthday er tir sei, tobed er tir a rengalek el mo mengedub. Me aika a bebil er a tekoi el meruul, me ngera sel ultimatum el uldesuem el kirel aika el moruul. Ila next 4 years, ke upgrade el mo er a point el sebeched el mekerang. Sei kid a klou a belkul. Kumdasu a rechad er a Oreor a sorir el mo medengei el. Sel momes er a Ngetmeduch e, I don't know, a de mla rullii a trail el mo masech el mo er sel pellet box er a rechad er a Siabal. A de mla kudmeklii el obengterir a partners er kid, tirka el osiik a dub, te mla mo clear er ngii, me ng diak a dembekikl a doilii er ngii, el ko ngar er ngii a unexploded ordnance. Mereng a sulir el mlo sebeched el olengit er tir, te mle kudmeklii, Seimas, me a rechad er a tirka el osiik a dub, te mla mo kudmeklii. Kid a oumera el kmo se there's always room to improve. Aikang a diak el ikel last el soad, ng di soad el mesang el kmo se ngerang a next level er a rechad er a beluu sel bong me ng ngar el mo ungil a rengrir, soak el ngar tiang e ousbech a techall el uase a doureor el obengkel a Koror State Youth Council e mla okeked a ikel playground el kirel mo er sei. Ng di matter of time, ng kirel mla mei, ng di mla mei er a next month, el chelecha el month, ng di sei kid, ng di kid a time e arrangement a dorael el bedul ngii a soad el mes aika kid el park el mo ungil. E soad el kora outekosel el mesa, a Oreor sel lebo er ngii ng blechoel kirel di ungil a, kirel ungil a rengum, ungil a rokui, e a rechad er a ureor a kirir el meringel a ureor, ng di a rechad er a beluu a kirir el ungil a rengrir. Mo klou a uldesuir. Sel mo mes e bo er a idung e ng diak el di el sei a did me a kora ulemes er a did me se tiang sel kot el klou a belkul el one er a part er a state er kid el mera el bedul ngii. Di diak el sebeched el oupismil a tekoi, a de mo er a sel bo lousbech er ngii a rechad e kid a mera el bedul sel klou el uchul a did e. Ng ngar er ngii a ongtid el mlo er a NQPB, oureor el obengkel a Olbiil el reclassify er a telkib er ngii e diak el di el mereched. Te dirrek el ousbech a EA. Soad el mengetmokl er ngii, ng di aika kid el soad el mengetmokl a ousbech a bebil er a komakai el omesuub. Ng di dirrek el time, ousbech a time, ousbech er a udoud el mengetmokl, ng di kumerang el mesa in due time, a bo dengeltengat, ousbech a blessings er a rechad er a beluu, e ng sebeched el kudmeklii. Soak el kudmeklii, me a rechad er a beluu a enjoy er a environment er tir, e dirrek el mesa klebekelel a Oreor er tia, kired el omerell el mesa tia de ber ngii el rokui, e sebechem el mesa rokui el tekoi. A rechad el mo daib er a Blue Corner, me a demal kudmokl a programs el kirel a Blue Corner, a Sias Corner, aika el German Channel, aikang a ikel dedu el uase ng gem er a state. El kired el reinvest er ngii, e kudmokl a, me ng sebechel a rechad er a beluu a enjoy aika el ngar tiang, e okiak er kid a mo enjoy aika el ngar tiang. So, ak medengei a rechad er a Belau me ng diak de blechoel obengterir tirke el mo melechelbakl. Tirke el chad a melechelbakl a kired el oumerang, me se ng kired el kudmeklii me te melemolem el me visit. E kid a kudmokl a Oreor me a rechad er a local a enjoy. E le kumerang el mesa, sometimes a de kora mal mo, kora mo omdasu a meklou el tekoi, ng di kid a kired el remuul a rengrir, okiak er kid el mo ngii a rengrir, e in that reverse, e te invest me a de mal remuul aika el duk te ngar er ngii. Tirke el look back e ko a ureng a sulir a rechad er a Olbiil sel taem er a derellii a Ngemelis el mo non-tourist area. Sei mal di koklii a rechad er a Belau. Ng ngar er ngii ikel mo ewek el kirel koklii a rechad er a Belau. Diak el kired el di open er ngii el mo a rokui el chad. Me te makit aika el bla doterekokl. Ng di ng ungil a rengud, me se ng ngar er ngii aikel conservation area el mo er a locals. Di mo er a locals. Dolemolem el olengit er a rechad er a Olbiil el doumerang er sei kid. Tirke el mo ngeltengat el mo soiseb el se ng kired el mo conserve, e dirrek el mo ewek a bebil el kuk di koklii a rechad er a Belau, chad er a Oreor, sel lebo er ngii el oilil, e lak doltitech er tir, me a lechub e lak de tir oltitech er kid. Kired el mimokl el ngar sei kid el bas. E lak a me kuk debo er a ta er a kumdasu e ng klou el tekoi el mla er ngii a meeting er ngii er a beluu er a Oreor er a bekord. Tela el klebesei er a mla me mong. A tekingel Ngemelachel. Yes. Ak medengei el uasei a kabelment er a Oreor a mle betok el taem el cheldecheduch ngii me a resoldau er a Merikel. Kirel tia, a rechad el rokui el kirir el dirrek el omes er tiang a medengei el uase tiang a contract er a Belau me a Merikel er a bekord a kora rak er a mla me mong. Ng di er a chelsel se ng sel teletelel a ureor er a Merikel a omuchel. Me ak medengei el uase te mle cheldecheduch tir me a kabelment er kemiu er aika el merekong el tela el rak e a ngar er ngii a siasing me a mla tuobed er a simbung me a ka mo ouchais el uase ngera klungiolel me a ngera momdasu e ng kngtil me a ngera kede nguu er ngii a rechad er Oreor el kirel tia el klou el tekoi el se kurrenges e ng betok el dart el miliol a mochoit el kirel. I see. Ngera kuk ruebet el mei er a kabelment er kau er aika el merekong el negotiation el bla er ngii? Kmal mesaul er a kmal ungil el tekoi el bo dosaod er ngii a mera el sel tekoi er a port. Tekoi er a port a le sel dekot el cheldecheduch el kirel a compact er a beluu er a Belau. E de mlo designate er ngii me se tia el port er a Ngemelachel a mo one er a ikel area el ngar er ngii a exclusive use er a beluu er a Merikel. Oh, I see. A lechub e ng joint use er a beluu er a Belau el obengkel a beluu er a Merikel. Tia bedetur el sel cheldecheduch e ak ng locha temel a beluulechad el locha kired el mo mesaod a ikakid el, er aika el mla mo merek el 4 el rak me a derengel e more than rekil a, anyway, a de bo mesaod er a port e Rebo er a Idung, tirka mo menglou er a port. Mo kederir a ngar er ngii sel siasing er ngii, te menglou er ngii el mo klou. Te menglou er ngii el mo klou, e mla rullii a orrenges a buai, e mla engage obengterir a cheldebechel, me a rechad er a beluu a mla mo mesa sel kora uldesued el kirel tia el port. Sel bo longlou er ngii ng kirir el mo mengiis er sel dengit er a ngar er a eungel sel ngar er a medal e meliuekl er sel port. E se ngar er a 200 el cubic yard a bo lolubet er ngii er a eungel sei, diak el sebechir el oba lomekeek er tia el beluu. Ng kirir. 200 el tol? O, 200 el telael el cubic yard. O, le tia klou el klalo. Klou el klalo. Me te ulsiik er a mla er ngii a cheldecheduch me se tia ko aki oba el mo er ker, ak di mlo olengit el mle ngar suliu a president el uase ngera tiang soam el bo er ker. Tia di soak el di el kiei el ngar er ker Oreor. Soak el rullii a Oreor me aika el klalo er Oreor a di ngar er Oreor. Me ng mlo sebeched el kongei me se di bo er a medal a ice box. Sel kot el cost effective e ng sebechel di ngar er a Ngemelachel. Sebechel kmeed er sel ureor. E mle betok a ongit me se mngai el mo er ker, mo kekei a Ngisal, mo kekei a Medang a Rebeched, mo kekei tia el Rebechel a Butilei. Di sel bo momes a cost er ngii ng mo, te locha mo kongei el me se bai me di denguu el lolia er tia el kmeed er tiang mo. A de kora ulemes a ikakid me se di le bo er a ice box. Belau el dasu se me denguu el mekekei a medal a ice box. Me a de mengetmokl el kirel sei kid. Me a klel a menglou er a medal a ice box. E mekekei a ikel mle ponding system er a dulusbech el bla mekikiongel. Me a de mo mekekei a ikei. Ng di cheldecheduch el obengkel a port a dirk ngar er ngii a tabel el cheldecheduch el obengkel a obis er a president me a national government el kirel a usbechel tia el port. Ng kirir kilungii, e te kilungii e dirrek el mla nguu a, te mo melai er a PITI el obedokiar tia el ngar er ngii a Belau transfer. A government er kid a oureor el obengkel a national government el mengetmokl er a PITI me a sel klungel a bo lousbech er ngii a Belau transfer. Di sei kid el mitelenged el obengkel a obis er a president el kirel a joint use. A lechub e te nguu el mo kloklel a national government a dirk medechel a ikel ko a ders el kibel el kired el mo kldmokl, ng di dirkak de kora mo finalize er tia el Dirk mera el, dirk mera el. Me lak uase tiang a fisheries ng part er a cheldecheduch. Fisheries a kmal isolated el kuk kmal di kid. Kmal di kid. Se kmal di mo er Oreor. Yes, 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 yes. Me ng diak el interrupt er a, e te mo mengiis er a medal a fisheries, ng diak. O, sel delongelel el bo el kisii. Sel delongelel a fisheries me a tia kid el mla er ngii a PITI el kisii. Le sei a bo lolterot er ngii a ikel meklou el diall. Me a telkib er a medal a fisheries. Ng di uchul me a dulengit me se, sel bo el ngar er ngii a diall er a soldau el mer tia el port e ng mo tongetengii ngii a access er a rechad el ousbech er tia me a me clear a ice box el sebechir tirka el mo er ngii a ikel domestic use. O. Me a uchul me ng soad el mengetmokl er ngii, bo el ngar er ngii a kora ousbechel a port el diak el sebeched el kmal mo er ngii a mo ousbech er a tia el medal a ice box. Ng sei kid a kora A tirke kede blo msodel tia el ice box, ng di ng klou el ureor el mera el bedul sel ngemelachel. Klou el ureor el a di telkib el taem e ng locha mo muchel a urerel, e te mo start a rechad el me mes er a scope er a ureor. Te locha mo muchel er ngii a next year, early next year. Te mo osiik er a bebil er a contractors e opening me a beluu. Ng ngar er ngii a kora financial benefit el de nguu er ngii er a ta ng dirkak el accomplish a cheldecheduch? Chelecha tia lease er a PITA me a Belau Transfer a mo, me a national government sel longedecheduch el kirel sei. Aikang a mle lease er a state. Me a cheldecheduch el mo er a national, me sei aika a te mekerang. Sei a kulekoi er ngii el uasei, kora el tobed el ultab el cheldecheduch el obengkel a ROP. Me de kaingesel, me sa sei kid el, aika el mle, aika lease. So, ngera next. Uaisei, exclusive use a dirrek el, a kumerang el uasei exclusive use a airport er a Beliliou. Uaisei. Me ng kede orrenges el uasei a rechad er a Beliliou a kmal financially to benefit er a development er a airport er a Beliliou. Me ng ak dirrek el ngar er ngii a confident er ngak el uasei tia el de develop er ngii el Ngemelachel a klou a financial support el nguu el msa government er a Oreor. Ne tia di public land. Kuk diak el bo er a personal, ng di ng kirel a cheldecheduch a kirel, ua ikel lengai el rokui a kirel mo er ngii a, oi, me ak kora di. E bo er a idung a, me a termiu er a cheldecheduch el diak di bred el easy el otobedii. You know, a doumera el uasei ng kired el nguu sel best return er tia. Uaisei. Ak kmal ngar tiang e kmal sebechel, ak kmal di mereng a sulel a ngike el sechelik e dirrek el buik er a Belau el ngar er a Guam el oungerachel er sel ureor er a Micronesian Appraisals, a Vance Reklai. Ng blo ngar er ngii a techelled me ak dirrek el mereng a sulel a rechad er a Olbiil el mo er sel bechel, mereched er a reaction er tir el kirel a ongit. Ng blo dolai er ngii el mei el me olengeseu er kid el omes er a value er tiang. Me se kam help er kemam el mesa sel kuk ta er a osenged el kirel a port el aika a tekoi er a ureor a ngar er ngii a kakerous el kengkeng er a rechad er ngii el tekoi. Ng diak el sebeched el di mo bareng el oba el melbodeb er ngii. E me de mlo nguu a chad el mei olengeseu er kid el, e kid a mengedecheduch er ngii me se ngar er a ngodech. Le bo el tekoi er a Oreor e, bo er a idung e, ak blechoel el oumera el mesa sel bo donguu a tekoi er a omelbodeb el reng el nguu el mo a klalo, me ng mo diak el sebeched a chad el mechar. Ia. Ousbech er a mera el ochur. Ousbech a ochur. Oi. Sel bo el uaisei kid a ak kora mlo melechesuel me se tia kmal betok a medal, a le de nguu a chad el me ngosukid el nguu sei kid el bakes. E again, ak mereng a sulel dirrek el mlo sebechel el kongei e mei. Me a de Olbiil me se ng diak mera el kirem el rullii tia kid el portfolio e doba el mengedecheduch. Me a de ngiluu el mo er isei, ulekum ng orrenges el ngar er a Guam, ng locha dirrek el se, oi, diak. Me ak mereng a sulem e Mister Reklai er a ngesuim el mei er a state. Ak oumera el uaseng a Oreor a ousbech er a klou el improvement. Di a kulerrenges er a, me ng terulechoid er a mesei el kirel a polling places. Ng diak a kangkei er kau er ngii, ng di e se governor er a Oreor ng ngar er ngii a kora uldesuem el kirel a tia el merael mei el sengkio el klaumedengei er ngak me a tekoi el bla krenges me a dedu el kim rurt er ngii a uasei a rechad er a Oreor el rokui a di mo sengkio er a bai er a Mayo. Uaisei. Ng ngar er ngii a kora mla obengterir a rechad er a Election Commission el Uaisei. El kirel a uaisei el ureor. E bo er a idung ng ngar er ngii a dorrenges er ngii el uasei a rechad er a Election Commission a mo ngiltii a Maiong, me a lechub e ng di mo mindsentii, one er a ikel teblong. A mo ua el polling place er chelecha el mera el mei el ongeru el ureor. Ng di kora dimlak kisal el mo er a babier el mei me se tia kid a mo teletelel, me a de kora milngii er ngii el cheldecheduch, ng di ng kora di mera el mo klou el cheldecheduch. Uaisei. Me a delilechesei a babilnged el mo er tir el olengit el me se, olengit el me se, a lsekum a ldots a uaisei me mluut el return el mo er sel dimlak ngar er ngii er Oreor, me le beot er a rechad el mo sengkio. Tia obo mengedechii e aki olengit me se me de cheldecheduch el mo ngii e lak molodech er ngii, me a babilnged a mla mo er tir. O, bo loisei. Me dolengit er tir me se me doluut el mo mesa se kid el dimlak ngar er ngii er a before, me le mimokl a rechad el mo sengkio er a ikel basio er tir me a hamlet er tir. Di me, er a debo er sel tekoi, ng di mle soak el dirrek el mo touch er sel ikel equity loan er a ADB. A di el ungil besul e ng kora mla mo er ngii a beches el kora tekoi el kirel a Sel KSPLL el ngar er ngii a llemeltel el first, sel first refusal er a KSPLA. But I don't, ngar tia el techall e dirkak el ng ureor er a, ng tekoi er a ureor me ng kired el mo smaod. Ngar er ngii aika el uchul me ng mle mekreos er a rechad er a KSPLA e meruul er a equity law, el oba lease er kau el olsiseb er ngii a. Ngar er ngii a bebil er a circumstances e ng mo diak el sebechel a chad el harau e ng mo rimel a bank el mo olterau er ngii el mo er a buai. Sel mekreos er a reng er a rechad er a KSPLA me se ng diak el sebechel el lose er sei. Soak el ngar tiang e dirrek el kmal mereng a sulel a rechad er a KSPLA. Sel osengir el mekreos er a, el kirel aika kid el ng mla mo diak, di mekesai. Ngar er ngii a cases er chelechang el kombalii te rechad el mong e default. E sel default e ngar er ngii a clause er a contract el obengkel a KSPLA, me se lsekum ke default e ng kirel a llemeltel a KSPLA el soiseb e mesa tia el. Ng te oureor el omes aika kid e ak dirk at least ak milengedecheduch el mo olbiil, me se ng kirir el pass a, ak ulengit me pass a bebil er a iosang el kirel a kedmeklel a ua el tekoi. Me te ng omeldoil er ngii a rechad er a Olbiil, di kmal soad el mereng a sulir a rechad er a KSPLA el ngar er ngii sei kid el mo losengel me se ng first time refusal me a lechub e ke first el chad el mo nguu sel diak mchitii sel blingelel a government. Ng kirel a government el sebechel mo mesang a uchei er a mo open el mo public. Se ng first time of refusal, ng ua ngar sei kid el cheldecheduch. A equity loan a mla mo bleketakl a teletelel, e di bill kumerang me se KSPLA a kongei er sei kid el, me se ng sebechem el olsirs e. Di sei kid el clause a kirel melemolem el ngar er ngii, kirel ngar er ngii a llemeltel a KSPLA el mes, me se ng metiang sebechel el mo terau, a dang sebeched el nguu e a sign er ngii el mo ungil. Well, we er a tekoi er a KSPLA. Me aike el board er a government order. KSPLA me a zoning commission me a kid el teblong. Ngera uldesuem a deruul el mo department er a government er a Oreor. Instead er a osiik er a rechad er a board. E ng di kesiik a director er ngii, ngii me di ua cultural department me a youth department. Ngera kora kuk di osengem el kirel a dedu el uase tia el KSPLA a lebil kldebechii a national government. Me aika el state public land authority. Di chelecha el bla bo el ileakl a government er a Oreor el mla sebechel di ngii. E aike el bla el ketiit a government er a Oreor el mo klalo er a government er a Oreor. Ngera uldesuem a le transfer el rokui el mei er a eungel a governor el ngar er ngii a department er ngii. Instead er a go through er a another, sometimes e te mo auanai tir me a governor er a Oreor. Sebeched el uaisei e ng too many brain a ma. Me a lebo el, for example, a lebo er ngii a investor. They deal directly with your director me a officer er kau or whoever is. Ngera osengem el kirel sel future plans? No, ke mesulang a tilechai a mera el, it's an ongoing observation er kid el mesa mekerang a derellii tia el process el mo smooth. Ak mera ngar tia dirrek el kmal mo lotkii sel taem er a Governor Adachi er a doureor el kirel a department er a R&D. Me se mei aike el rokui el mo kerrekeriil el bo er a chelsel sei. Bo er a chelsel sei, bo lak do, bo liliakl a omesodel e dosaod. Uchul me ak mlo kora mo omes er ngii, omes er tia el ikel KSPLA as a semi-autonomous board under umbrella PPLA el oureor er a chelsel tia el government. Osiik er sel independence er tir. Ose tiang a locha kora mla er a process el osiik er sel separation of powers el diak a avoid a too much power, a dang corruption, or how do you balance this? Me ng kora in a way ngar er ngii a lerellii. I see. You know, le kuk di bo el, a kumerang el mesa too much power a telkib el ungil me te betok el kaingeseu el uldasu. Omkedasu a ureled me ke mesulang el uldasu, tilechai me a kulemes er ngii a uchelel el betok a rechad el mle recommend er ngii me se, a kumdasu there must be a good reason why. E ng betok el uldesuir a rechad el ng aika el practice er a before, me a le betok a, in fact, ng ngar er ngii a rechad er a Olbiil el olengit, se ke beskak a mama aike el non-compliance er chelecha el taem. I see. Tiang a inherited problem. I will speak on behalf of KPC me a KSPLA, me se aika inherited over time. Kid el mengetmokl e isolate el one by one. Le kuk bo el di el one el obis e, er a iduk a me a chilak te se. Di bo mrellii. Le ng politics. Ng tomellii sel democratic system el uase a rechad a kirir el voice out a suir e balance er tiang, me ng diak el sal mo too much a. I hope ak answer tia el question. Diak, ng di issue el betok el chad a mesaod er ngii le ng diak di el government er a Oreor. A Belau el rokir a ngar er ngii sei kid el Public Land Authority er ngii el separate er a executive. After a help er a government er a Oreor a KSPLA el secure a chutem el mo, either ng mo chutemel a chad er a Oreor, me a lechub e ng mle win er ngii a state government. E a kumerang el uase sei kid el, diak kumerang. A cheldecheduch el merael a uase tirke el, aike el bla lewin. Oi. A transfer el mei er a eungel a government er a Oreor. Me ng whatever process el loruul er ngii a government er a Oreor, a oltirakl a process. Ngar er a Olbiil er a Kelulau el eko er kau me ng diak el sebechel di mei er kau el tang. No, ng di ta er a uldasu el tuobed me ng ideas a ngar er ngii el di blengkang, ak di soak el bring it up le ng betok a rechad. Bebil er a state a dirrek el kmal stuck le ng Public Land Authority a mei, a take a precedence er a governor er tir. Me a governor er tir a mo kora di sit back e diak el sebechel el mekerang er tir me ng. It's just an idea, sel kumerang el uase ak di me soak el ask er ngii, me soak el ochotii a uldesuem. Yes, there's always a two side of the coin. Diak, ak kmal oumerang sel, me sel dul muchel ua bang, me sei. Ng kid el mimokl el cheldecheduch. Osiik er sel mo ungil er a rebetok me a beluu. E sei a kumdasu e ng ngar er ngii er chelecha el kabelment er kid el obengkel a KSPLA, KPC me a Olbiil. Sel cheldecheduch el we have to agree el uase ng ngar er ngii a sel disagree to agree. E me ng kired el diak de mo sel disagree, ng di de mo kitiit a tekoi el mo er sel tekoi el bab el sebechel. So tia a outekoi er ngii, e me ak kmal mereng a sulir a rechad er a ureor el blechoel meskid a techall me a desoiseb e mo mesaod er kid el se ngera kora one er a rael a bo de mekerang. Tia el mlo merek el weekend. Ak dirrek el omes er a beluu er Oreor el mla transform el mo beluu er a Ngebard a mind er a rebuik. Le sel Halloween night, e tia el medal tia el Ngerong er a youth center er a rebuik er a Ngerong, e kemam a diak a kmal center er kemam. I see. Me sel crowd el mla er ngii er tiang a mo lmuut er a reparents, obengterir a rengelekir el mei from everywhere, me a rebulis me te take a initiative el mei me te locha coin e make sure ng diak a ngalek el metemall. Ng ke mekerang a om expand er a project er a youth le ng aika dimlak el project er kid a de mekekerei el buik. Dimlak a rua Halloween. I see. E ng mla mo er ngii a Halloween, me a ngar er ngii a Thanksgiving, me a ngar er ngii a swimming contest, me a ngerang. I appreciate that, ng di ngera kora osengem er a klukuk el mong. I see. How do you improve er tia el tekoi er a youth er a Belau le ng ak kmal mle impressed, ak mle metengel, ak mle ngar er a dart el ngalek a ngar tia el belsioch el ngalek er a Ngebard. You know, over time, er a idung a dirrek el kmal mereng a sulir tirka el develop aika el program. Uaisei, tirka el youth er a every prayer, kemiu el kmal meduch. E tirka el ua bibi kumangai, tirka el ua a chad er a medalaii a Tony, te mera el creative. E ke SYC a, again, ak mera el support a programs er tir, me se mnguu el mo er a next el daoch er aika. Uaisei. So, over the years, e te mla er a camp, te mla er sel, e er a mechut el olbiil, e ng di mera el program mo meklou. Mo meklou, mo murahang. Mo murahang, a Ngesaol, me ng dirrek el kmal mle active. E mle follow er sel Friday, me ng dirrek el mla er ngii a night market, te dirrek el mla er ngii a rechad er a bek el hang el mla er ngii. Ak kmal, again, ng kmal de support er a youth program. E soad el elevate er a programs er tir el mo er a lmuut el ikel constructive el activities. E ng a doureor el obengterir, not only Halloween, aika el kulekoi er a uchelel me se a playground er tir el dirrek el sorir el meruul. E me a domes el beyond er a only one event. E me a ruul aike el playground er tir a kumdasu e ng locha dirrek el mo kmal ungil activity er a KSYC. Kmal. Di kora mo meng last el kerik a, ak medengei el uasei ng kmal mle klou a effort er kemiu el me a rullii a tia el berrusel a former Ibedul. Ai. El mo tekoi. Me kede cheruul a bai er a Meketii. Yes. E ng ngar er ngii a betok el cheldebechel er a beluu er Oreor. Ak dirrek el understand el uasei ng ngar er ngii a bai er a Maiberel, ng ngar er ngii a bai er a Maiong. Ng ngar er ngii a kora plans er kau el ko omes er a resei e ng dang. Sel Oreor. How do you put the link? A kumes e te ua tekoi er a, ua kora ngar er ngii a Maiberel, ngar er ngii a Maiong, ng di a resei e ng dang. Ipan sei ni. O, e le ng mla er ngii a bai er a meketii, e tir a sei kot el ungil history er a rechad er Oreor. A resei e ng dang er Oreor. Base er a heart er tir e te miltebechii se kid el cheldebechel er a resei e ng dang. Ng ngar er ngii a kora osengem el kirir. You know, e dung a sulang el bo lekiis er tilechang. A de mle oureor el rullii a groundbreaking er a bai er a meketii. A de mle soad el, a de melasem el mo er ngii el rokui. Ak mle meruul a llach a renovation e improve er sel basio er a Ipang Seinei. Soak el rullii, ng di just a matter of time. Ng diak el soak el di premature a kuchais, ng di de mla mer a olkiung el bo ak oker me ak mla ouchais, ng di ng mera el ngar er ngii a llach el mla mekedmokl. Ak kmal di olengit er a taem, a uchul ak olengit er a techall el mo se me, e de luut el bes, de luut el mong. E de kedmokl aikang, ak diak a, ak olengit er a klaumerang, a de mla mengedmokl el obengterir a Maiberel, groundbreak er a bai er a meketii. A domes er a Ngerchelong e mo olengit e mo oureor el obengterir me mekera dongedecheduch er tia el bai er a, tia el blirir a Ngerchelong. Di ere bo dosaod er ngii er a maybe ta er a taem e ng di Ipang Seinei me ng dirrek el klou a kedmekill er sel blirir. Ng di ak kmal olengit er a klaumerang me se tilechang a mla sebeched el kudmeklii. Di de kmal di olengit er a lmuut el ta techall e mo sebechir ngii el kudmeklii el mo ungil. Di ng kmal ngar er ngii a llach el ki bla mekedmeklii, ak di olengit er a taem el mo. Ng diak ng ungil, ak di, ak kora bring it up el plans er a beluu er Oreor, a kumes er tir te bo el kau meeting er a rua restaurant me a ngerang, me a ngerang. Governor, aikei a kumdasu e ng dirkak a di chitii. E klou a belkul kemiu a rechad el orrenges me a rechad er a Oreor. Tia kabelment er kid el rokui me ak kora di ulemet a tekoi el mo er a governor e ngii a olecholt er a uldesuel e ng a sengkio medechel a euid el klebesei. 7 days. Kede mo melilt er a chad el doumera el uasei aika el ledung a sebechir el bo leruul. Ak dirrek el mla offer a opportunity el mo er a ngike el ta er a candidate a Alan Marbou. Le ng kired el mo ungil el orrenges e ungil el omdasu e ungil el melilt. That's exactly why kede mengedecheduch el uaisei. Ak di olengit er kid el rokui a chad er Oreor me doruul er ngii el ngar er a budech. Le ng tekoi er a uldasu. Ng diak el tekoi er a tekinged er a blid. Tekoi er a uldasu. Sel bo dungil el omdasu el uaisei a beluad a mera el mo ungil el dulu. Me ak ngiluu tia el techall el odersii el mo er tir, e me ka mei, a kumdasu e ng diak el for the last time, ng di chelecha el dengar tiang a kuk osengem el kirel a chelecha el mera el mei el sengkio me a klengar er a rechad er Oreor me ng a last el tekingem el mo er tir. I see. No, again, audience er a TMC, er a Idung. Kmal humbled to serve you the past 4 years. Mlo sebeched el kudmokl a ika kid el ureled, e kora di kilbekekl el uaisei el tekoi el tilokl a chad. Mlo mo medechel a okedei el klebesei. Le tia el ureor. Ak tia el ureor el obengterir a rechad er a kabelment, e omdasu el uasei, a rechad er a beluu, omdasu el uasei aika sebeched el di kudmokl. Ng di sei kid er a ua, le a bo dorurt er a ureor e de mlo melechel a sel, me se, aikang a diak el di el overnight. Ng ngar er ngii a sebeched el kudmokl, ng ngar er ngii a mo through a process. A uchul me ak mle olengit er a dekot el mo kasoes, me se, ak olengit er a techall e derrekui aike el ultab el ureor. Aike el tekoi er a financial management, bai er a meketii, and many others el soad el mengedmokl. Ak kmal di lmuut el olengit er a klengeltengat me a budech el mo er tia el mera el mei el November 11 el Tuesday, tia el mera el mei el ongeru el ureor. Lmuut el meskak a techall e mo oumerang el uasei aika el mla mo merek el eua el rak, a heart er a Cheos me a family er a Cheos a dilu el ureor el kirir a rechad er Oreor. E me ak kmal di mo uaisei, me a mereng a suliu er a techall, olengit er a lmuut el one el techall el mo mesiou er kemiu. E a Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er a beluu er Oreor, family er a rokui el chad el wherever you are, ak kmal mereng a suliu. Thank you so much. Ak oureng el uase ulekum ak mlo er kid a candidate e governor er Oreor el ki titii er a ikel kumdasu e ng a rechad er Oreor a omdasu. Ngak a sei a mle urerek. Soak el mengetiit er ngii me a rechad el rokui a dengchokl er a rekeblirir e mesang e rongesii el ng. Aika el merekong el eua el rak e ng kid a mla subedid. Ng di milechesang el oureor, me ng chelechang ng kired el kititii el lmuut el mo medengei el uasei, chelecha el mera el mei e ng ngerang mo mesaod. Me ak mereng a sulem el kongei me kede di mengetiit er kau er a ikel kirel tuobed, me a diak el kirel tuobed, me a mle kuk ta el rengum er aika el merekong el eua el rak, e wish you the best. Yes, sir. Me mesulang e. Sei kid e ngak a olengit er a rechad er Oreor el rokui, please, mo ungil el orrenges, mo ungil el omdasu, e ng diak el heart er kid a oureor, mind er kid a oureor. Lsekum kede mo ungil melilt, e a klungiolel a beluu a mo sei a chimad. Kede melilt er a chad el mo chimad el mo mengetmokl er a beluad el mo ungil beluu. Me ak mereng a sulem er a openness er kau el sebeched el di nguu aika el mer tiang e mengetiit er kau, di kau el mengedecheduch me. E sei kid e ngak a dirrek el mereng a sulel a rechad er Oreor. Kom saul er a ungil beluu el sebeched el titketerir a rungil sechal me a rungil redil el mo rurt er a beluu. E a chelecha el mle ongeuid el buil e ng dirrek el another opportunity er kid el mo melilt er a mo governor er kid me a remo legislator er aika el hang er a Oreor el rokui. Me a klengeltengat el mei er a beluu er Oreor e ngak a kuk dirrek el klengeltengat el eko er kau e kmal mesulang. Thank you. Sei a tokubets el program er a Governor Eyos Rudimch, el ngii a number one er a ballot. E diak mobes el mo sengkio er a November 11. El ngii a chelecha el taem e te dirk mereched er ngii el uasei ng mo er a bai er a Maiong, mo er ker, di whatever it takes, e de blak a rengud el mo, a lsekum ng mo er a bai er a Maiong, e de tobed e dorael el mong. Le ng llach a mekull a loltak er kid a Eyos el mo sengkio. Me ngii di el candidate, sel uchul Oreor. Di sebechem el tuobed e merael el mo sengkio, di kede roklau. Me aika kom kmal mesulang, e sei a tokubets el program er chelecha el sueleb. Thank you. Sulang.